Эрэ биһиннибитигэр Тоҕус томтор оонньуулара Степан Алексеевич Алексеев кэриэһигэр ыытыллыбыт күрэх бүгүҥҥү кыайыылааҕа Павел Друзьянов турар. Дьэ, Павел, бу кыайыыгынан эҕэрдэлиибин уонна дьэ күрэхтэһии иннинэ бу холоро кыттааччы аҕыйаҕа туома оруола оонньоото дуу, сынньалаҥ кыра тайан хайдах этэй? Урукку өттүгэр булан элбэх кыттааччылаах күрэхтэһиилэргэ кыттан аҕа кэллэ дьэ. Аһаа, махтал эҕэрдэҕит иһин. Оттон бу кытааты кыттааччы аҕыйаҕа оруолу оонньуур. Манна же хас биирдии очко туох быһаарылаах буолар. Онно кыра туохха хаалаҕын. Оннук атырыыбын кыра буолар, оннук чугас-чугас сылдьаҕын. Дьэ ол иһин хас киирсии барыта тыҥаһыннаах буолла. Онто дьэ Дыгын оонньуутун кытта бу манна ыытыллар көрүннэр улаҕатыттар холору үгүс өттө инньэ холору эһи специально дьартаматахха да эбитэ да иһин дьартаммыт эбитэ да манна көрүннэрнэ. Оттон мин анаан бу тоҕус томторго дьартынан кэллим. Быйыл Дыгын оонньуутугар отбору ааспатаҕым. Ол иһин ыһыахха бэлэмнэнэрбэр бу тоҕус томторго анаан дьарыкпын Көрүннэрнэ. Оҥордум аһаа. Туохтара ыйын олох атын. Маннык күрэхтэрин миэстэтэ. Бүгүҥҥэ ыстаныы тутум бастакы күҥҥэ буолар эбит буоллаҕына, бүгүн бу иккис күҥҥэ буолла. Бастакы бэһэ ох ытыыта буолбута. Бэрэмэтэйдээх сүүрүү, мас тардыһыы уонна сүүрүү. Бүгүн биэс көрүҥ. Ыстанныбыт, тутум эргийдибит, эһэс торбос, токулун тардыһыы, хапсаҕай уонна ити бэрэбинэ илдьийэн буолар дии. Ити бу таас атын күрэхтэһиилэргэ таас эбит буоллаҕына манна бэрэбинэ олох атын. И бэрэбинэ дьэ бастаан көтөҕөн баран түһэрбиккэр Ити центровкатын булуохха наада эбит. Сыыһа ыламмын центровката кэннибэр баран хаалла. Центровкатын булларан барыахха наада. Онно манна таас курдук потах буллаҕа дии. Тааска олорон хынньаныахха сөп. Ол биирдэ ыллым да бара тураҕын. Бара тураҕын. Кыах баарынан бара тураҕын. Чохчоон хынньама кулай. Атаххын хынньатар иин туох ох. Онно бу хонуута туох оллур боллур буллаҕа дии. Аны маннык киһини аннык иэҕэннэтэр эбит. Хайыр эбит. Нагрузкаланар эбит бу сискэ. Быйылгы дьэ бүгүн курор хомойох иһин киирбэккэ хаалбытын дьэ оттон эһиги былааҥҥа туох баарый холобура? Оттон эһиги былааҥҥа оттон бастатан туран бүгүн отборочнай ааһыахпын наада бүгүҥҥэ киирэрдии. Оннотон көстөн иһиэҕэ. Хэпти Павел өссө даҕаны иннигэр ситиһиилэри уонна бүгүн дьэ Чурапчы көрөөччүлэрин бэйэм дойдун дьонун үрдээн үөрдүбүккэр барҕа махтал көрөөччүлэр аатартан бэйэм ааппыттан. Махтал.